Mis me siis teeme või kus me oleme? Me läheme täna Klapperjahile, siis üks Eesti suuremaid offroad üritusi ja tegelikult meil ammu tuli vist video, kui me metsas käisime, siis me rääkisime, et järgmine video tuleb Jaanikesel. Jaanikesel me käisime ära ja ei tulnud videot. Tegelikult tuli video ühel teisel kanalil. Siis meil oli vahepeal üks suur maasturite suesõit. Seal me ei teinud videot. Videomeest ei olnud. See oli meil vahepeal Ridala offroad. Ei tulnud videot ja nüüd täna me sõidame Klapperjahile, mis on ringraja etapi kolmas etapp. Ja nüüd me mõtlesime, et teeks ühe video, sest et tegelikult see on suht suur sündmus, seal on väga palju rahvast ja seal on mingi 20. juubeli aasta ka, et see peaks päris vahva üritus olema. Oota, ma teen möödasõitu, praegu on intens, külgtuul, selle nagu elutoaga proovid sõita siin. Mingi küljeluuk klapperdab, vaata peeglist. Ja kusjuures nagu me oleme seal garaažis käinud ka suht palju ikkagi, ütleme nii, põhifookus on olnud praegu sellel off-roadil, kuna me võtame nüüd nagu kõikidest etappidest kaasa ja proovime siin aasta arvestuses mingit punkte teha ja äkki isegi poodiumi kohta püüda, et eks näis. Praegu ma ei teagi, vist oleme seal üldarvestuses 3. või 4. kohal. Suht siuke ei ole muuga tegelenud, kui metsas käinud, länkarit parandanud, võistlustel käinud jälle länkarit parandanud. Viimane kord, kui me seal filmisime garaažis, siis ta oli plokigaane tihendivahetus. Nüüd see on pidama jäänud, see enam keema ei lähe. Vahepeal on tehtud, igast asju on ära tehtud. Lääbad on tugevamaks keevitatud. Kõik lääbad olid kõverad. Vedrustust oleme vahetanud mitu korda, erinevaid asju proovinud. Nüüd vist enam-vähem peab, juba kannatab kiiremini sõita. Tegelikult kogu aeg on midagi teha, kuskil midagi katki omast lollusest. Tehnika lihtsalt ei pea vastu. Sellepärast pole ka nagu muud kraami tulnud. Ma ei tea, muidu toimub nüüd ju Kulbilohus toimub see drifti etapp ka, et ma ei tea. Paneme länkari tagaveo peale, lähme sõidame, driftime piirajad Nissanist üle. Meil on nüüd mingi 2 tundi sõitu vist ees. Me just sõitsime Jürist välja ja järgmine on Tartu. Karl peaks ka kuskil tee peal olema puksiiri ja länkariga. Me siin sõidame selle elutoaga. Vaata YouTube'is, oled vaadanud YouTube'is, vaata see Ameerikas toimus offroadi värk. Samasugune niuke redneck party on, vaata, see on põllu peal niimoodi, seal augus on niuke kakaauk ja siis saad aru, terve nädalavahetus kõik sõidavad risti läbi ja naeravad üksteise peale. Tulime suht samasugusele üritusele. Sa pidid ruttu riide vahetama, nüüd sa siin lobised. No aga vaja ikkagi sisu ei, seda küll, aga samal ajal lobiseb, samal ajal toimetab. See on nii pinges inimene, nagu miks siuke Miks siuke kaasas? No, ma ei saa aru, ja see peab vintsima hakkama, no ilmselge. Estonia on offroad, klapper, jaht, värgid, särgid. See on nagu ENR või? Põhimõtteliselt küll, jah. No jah, kui sa vaata neljapäeval lähed ENR pusaga sinna ilmselgelt, siis sul on nagu niimoodi, et järjekorras, kus vennad lihtsalt tervitavad sind. Offroad on siuke asi, et siin Lõuna-Eestis see on nagu niuke üritus, et nad Põhja-Eestis korraldades ei tule üldse rahvast. Lõuna-Eestis teed, siin on mingi 20 000 inimest vähemalt kohal. Et sul on nii droon Vintsman ei ole inimene offroadis, leppige see ära. Mida see tähendab, Karl? Me sõidame, vaatab ainult alla. Tuleb käsk, jookseb. Ei ole inimene? Ei, vaata, ongi see, vaata, juht eksib. Aga Vintsman kannatab selle all. Mina olen jumal, mina parandan. Sina ei ole inimene, saad aru, sa lihtsalt pead selle asja sitast välja tooma. No mina parandan sinu vigu, noh. Nagu ema. Osavõtjaid tavaliselt on kuskil 10 ringis olnud. Aga täna vist tundub, et on üle 20 lausa. See rada läheb vaata kitsaks, ma ei kujuta ette, kui hea see on. Et nagu neid pudelikaelu hakkab tekkima nii-öelda. Pudelikaelad on niimoodi, et seal nagu mudaaugud on tekitatud nii-öelda. Kus hakkab vintsimine pihta vaata. 3 autot sõidab sulle siin auku kinni, hakkavad vintsima, siis teised 17 tükki hakkavad selja taga ootama. Loodame, et neid on vähe. Lähme teeme tehnilise ära, siis saab ajasõitu minna tegema. Homseks ajasõitule pannakse stardi järjekord paika.
sõitsime esimese katse tagaveoga. Karl unustas neliku sisse panna. Normaalne. Ma ei tea, ma ei vaadanud nagu, enda arust nagu vaatasin, et oli sees, aga ei olnud reis. Tagaveoga saab ka sõita, näed. Täna oli siis ajasõidud. Esimene katse lendasime peale. Esimene 3 katset on kokku, esimene katse läksime peale. Sõitsime raja ära lõpus, et tunne nagu sidur libiseks. Just värskelt sidurit vahetanud ka, mõtlesime, et okei, et mis nüüd nali. Tuli välja, et tegelikult Karl unustas tagaveo sisse panna või 4 veo sisse panna, sõitsime tagaveoga terve raja läbi. Teine ring läksime päris juba hea hooga peale. Tuli päris hea aeg, aga nagu kiirust oli võimalik korralikult juurde lisada ikka. Läksime siis 3. katse kohe peal teist. Väga hästi, nagu väga kiire tuli. Kõik igalt poolt hästi, kuni lõpus üks känd. Panime kännu taha niimoodi kinni, et tagasild oli taeva poole. Ja siis otsustasime igaks juhuks, et ei lõhu rohkem tehnikat ja tuleme ajasõidu lõpuni ära. Ja jopas selles suhtes auto ja terveks ja homme siis stardime 10. kohalt. Ma arvan, 10. koht on tegelikult okei, sest et rada tuleb päris põnev ja need esimesed startijad, näeme ära kohe, kes kus kinni on ja nii edasi. Et selles suhtes, ma arvan, homme tuleb väga lõbus päev, pluss homme lubab korralikult padukat hommikul, täpselt meie sõidu ajal, meil hakkab 8:30 start. Kusjuures selles suhtes meil tavaliselt on olnud 10 osalejat umbes meie klassis ja nüüd on nagu Klapper on nii suur sündmus, siis on 20, et see nagu tuleb huvitav. Ma kujutan ette, et nagu homme saab ikka nalja seal rajal. Ja võib mainida vist, et tegelikult väga paljud on, enamus on kerged autod, et siin on 2 Land Cruiserit, vist 3 Pajerot ja enamus on Jimnid ja 1 Vitara ja 1 Sammukas ka. Et kerged autod, aga rasked autod, tuleb huvitav. Ja varsti läheb magama. Peaks voodi alla laskma, saab tuttu tõmmata. Vitsmu tuli vist päris palju ju. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Palav on ja kärbsid on nii seeski, aga äge on. Teine koht on ainult 30 seki kaugusel, nad on ise 3. 4. koht on kohe sabas, nii et teisel kohal. Väga kõva. Palju õnne. Aitäh. See on kõva sõna. Väga hästi.
Sinka-vonka tuli. Lõpus tõmbasid viimasel ringil teiseks. Ei, me olime esimesed ka. Me olime eelviimasel ringil esimesed saarlased teiseks. Ei, me olime teise kohal. Ja siis langesid ahi ära, saarlased võtsid teiseks ja me teiseks. Ja päris kõva. 3. ringa ja... Teine koht olemas, poodium olemas. Tegelikult ma mõtlesin, kui ma offroadis poodiumi ära saan, siis ma võin ainult safarit sõitma jääda. Tund aega sõidame, raisk, Vinceman vab see tööd ei tee, istub ainult kõrval ja möliseb, vaata kuidas sõita tuleb. Ei, rada oli nagu räme kiire. Full Jimny rada oli nagu sellest kiire, väikeste kändude vahel manööverdamist, ainult üks väike vintsimisauk. Huvitav, et esimesed 2 ringi sõitsid, siis ma mõtlesin, et see rada on nagu ohtlik nagu kändude mõttes vaata, et see lõhub ikka jõhkralt. Ja siis oligi, ma ei tea, mitu Jimnit ma jõudsin rajas kokku lugeda, ma ei jõudnud. Neid oli päris palju. Siin oli vastu. Padi. Küll tagasi vajub. Nii. Selles suhtes, et küll ta teeb omad korrektuurid see auto iseendaga, et eks mul on jõhkrad vaevaga näinud, et seda ehitanud, no jumal. See on ikka no õudne, no. Ma ei tea, palju selle garaažis ehitatud on, ma ütlesin ikka niisuguse kuradi surnud kuradi autore, arvasin küll oli kõva autore. Mootor, saaled, kaan, esisild, vahekast, tagasild, lugematul, oota, mootoriga oli mingi teema, pump andis, sidur andis, 2 korda kõrgsurre pump, kuradi, 2 sidurit, 3 sidurit, sillad, oh jumal, sillad, no olid niisugused, no sillad olid niisugused mahlakastid, no et niimoodi, et sa läksid sõitma, sõitsid nendest porilambist läbi, siis sul oli juba vesi reduktoris sees, noh. Ühesõnaga, see oli nagu äge, et meil on see nüüd 3. ringraja võistlus ja see augustis saabki nüüd aasta aega, kui olema nii-öelda off-roadi auto. See on mu elu esimene maastur, passin. See on mu elu esimene maastur. Pole enne maasturiga sõitnud. Veel pikk tee on minna, aga ma arvan, et me rihime õiges suunas, et me tegelikult on Jimny vastu raske sõita. Joppa, aga jah, õnne peab ikka jõhkralt olema. 14 ringi tegime, päris hea. Ja ennustasimegi 6 ringi või? No tundus, et palju raskem rada on, tundus. Pehmeid kohti tundus nagu palju rohkem olevat. Oli nagu pehmeid kohti, aga alati nüüd. Sujuvalt. See lukkudega ikka vedas läbi ära nagu. Mis teed siis nüüd? Puhkan praegu, ootan autasustamist. Meie esimene poodium. Auga välja teenitud. Võidetud teine koht. Oota. Nii, ja alustame siis TR1 klassist ja 3. kohale sõitsid TR1 klassis ennast Indrek Paluteder ja Üllar Ahi. Ja teisele kohale TR1 klassis sõitsid ennast Martti Pukko ja Karl-Erik Abram. Nii, karikas on käes, medalid lähevad meestele kaela. Ja sellega olemegi jõudnud meie esimese koha juurde ja esimesele kohale TR1 klassis sõitsid ennast Rauno Lahi ja Raip Mändla. Nii, medalid on kaelas ja teeme kõik ühe suure aplausi nendele erakordsetele meestele. Saad ikka välja teenid selle. See on nii raske raisku. Sina sa roolidega väga juhatasid. Mingi värgi, karika ja kõik. Ja tööriista kohvri mootor oli. Paat saab vähemalt uue tööriista kohvri. Paadi oma on länkaris, nüüd Paat saab lõpuks tagasi.